Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipun enggau chalun Gabungan Parti Sarawak, GPS, Iskandar Turki dipilih nyadi pegari rayat baru ungkus sitak Konstitusyen Jepak pengudah menang ba pengawa bepilih mit PRK Dun Jepak lalu mujur ngetanka penuduk ti dimenang gempung parti nya ba pengawa bepilih negeri PRN Sarawak ke 12. Iskandar menang lebuh bulih 9638 undi ngalahka chalun Parti Bumi Kenyalang, PBK, Stevenson Joseph Sumbang ti bulih 854 undi seraya chalun Parti Aspirasi Rayat Sarawak, Aspirasi, Cheng Lia Ping semina ampit 431 undi. Pemutus rasmi PRK Dun Jepak nya dibantaika Pegawai Pengatur PRK Dun Jepak, Abang Zainuddin Abang Turki di Palan Ngitung Undi di Dewan Suarah Bintulu pukul 8.30 minit malam Hari Enam. Panjung Idup GPS tiga kali mega nyempulang pemujur Iskandar ti menang enggau majoriti 8784 undi ngalahka dua chalun ke nyatup nya. Peratusan datai ngundi ba PRK Dun Jepak sepenyampau 48.57% seraya penyampau undi ari pengundi bisi 10,923. Seraya penyampau keretas undi ditulak bisi 152 undi enggau keretas undi enda dipulai bisi dua. Sama datai lebuh pengawa mantai ke pemutus rasmi PRK Dun Jepak nya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg, Sapit Premier Sarawak, Dato Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom sereta bala tuai Supreme GPS. Chairman Komuniti Besai Pengawa Bepilih, SPR, Tan Sri Abdul Ghani Salleh mega bisi datai lebuh pemutus rasmi PRK Dun Jepak nya dibantai. Pemujur besai Gabungan Parti Sarawak, GPS, ba pengawa bepilih mit, PRK Sitak Kaunsil Negeri Dun Jepak nunjukka rakyat ti sitak nya nyata nerima polisi ke dilanggur enggau deka dipejalai perintah negeri. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pemujur nya mega mandangka rakyat di Jepak nyukung langgur pemansang ke deka dibantai perintah Sarawak kelebih agi ngemansang genturung Jepak Jaya. Iya madahka diri andalka pengari rakyat Jepak ke baru, Iskandar Turki deka nampung perambu pemansang Jepak Jaya ke mega langgur Ek Adun Niang Datuk Talib Zulpilip. Saya mengucap banyak-banyak terima kasih kepada semua pengundi di kawasan Jepak yang telah memberi sokongan dan keyakinan kepada calon GPS Saudara Iskandar yang telah dipilih menjadi wakil rakyat untuk kawasan Jepak dalam pilihan raya kecil ini. Dan tentu ini adalah satu tanda bahawa masyarakat kita khasnya di Jepak dan di kawasan Bintulu telah menerima dasar-dasar yang telah kita rancang dan akan kita laksanakan. Premier Sarawak bejaku munyi nya rambau aum pemberita pengudah tembuk pengawak mantai ke pemutus PRK Dun Jepak di Palan Ngitung Undi di Dewan Suarah Bintulu kena malam hari Enam. Sama datai Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom, Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Datuk Rosey Yunus sereta bala temuai dipebasa bukai. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah baru pemujur Iskandar enggau majoriti 8784 undi mega mandang ke pejalai demokrasyen ukai semina pelasar kena bediri minta pilih aja tang dikena berati ke pekara nyata enggau utai ke bendar nyadi ba kandang menua Bintulu kelebih agi Jepak. Ba pekara nya, ku iya, GPS deka terus nangka ulih ngangkatka Sarawak nyadi negeri maju enggau lantang manggai taun 2030. Dan seperti mana saya katakan tadi, Bahawa bahagian Bintulu ini akan terus kita majukan dengan perancangan yang sudah terperinci hingga bersama-sama dengan tahun 2030. Juga satu tandanya bahawa kemenangan ini orang Bintulu memberi endorsement kepada kerajaan GPS untuk mengemaskini pembangunan yang ada di Bintulu ini, termasuk apa nama ni, pelabuhan Bintulu yang harus diserah balik kepada Sarawak. Kaban Kaunsil Negeri ADUN Jepak ke baru Iskandar Turki besemaya deka nangka ulih gawa ke rakyat ba sitak nya pengudah menang penuduk nya ba pengawa bepilih mit PRK sitak DUN Negeri DUN Jepak. Ku iya, pengawa ke deka diberi iya nang nangkup pengawa enggau nitih ke peneka semua serak komuniti di DUN Jepak. Dan exam dah lulus dan saya akan beri pandangan yang terbaik lah atas segala amanat yang diamanahkan dan kehendak pihak pengundi yang saya wakili dan kemas perkhidmatan yang terbaik untuk semua golongan yang yang ada di dalam DUN Jepak. Okay. Iya bejaku munyi nya lebuh aum pemberita pengudah pengawa mantai ke pemutus PRK DUN Jepak kena Hari Enam. Iskandar mega meri peluangnya meri terima kasih ngagai semua pengundi ke udah meri sukung tegut ngagai Gabungan Parti Sarawak GPS maya PRK tu. Saya cuma ada madah satu je lah ayat lah untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pengundi lah di DUN Jepak yang telah beri sokongan padu kepada GPS dan kepada semua-semua yang terlibat lah kan. Saya daripada parti apa dia, daripada PBB, daripada parti komponen yang bertungkus lumus bagi memastikan GPS mendapat kemenangan yang mutlak ini. Itu saja. Sama datai ngerami pemujur GPS-nya Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg, Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Industri Pemakai Komuniti dengan Pemansang Wilayah Sarawak Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utom serta Bala Tuai GPS ke bukai. Sama datai ngerami pemujurnya Bini Iskandar Dayang Loha Awang Sehari. Iskandar bulih 9,638 undi dengan majoriti 8,784 ngalah ke calon Parti Bumi Kenyalang PBK Stevenson Joseph Sumbang ke bulih 854 undi dengan calon Parti Aspirasi Rakyat Sarawak Aspirasi Cheng Lia Ping semina ampit 431 undi. Inisiatif ke dipejalai ke Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg udah mai pemujur ngagai Gabungan Parti Sarawak GPS bak pengawal berpilih MIT PRK Sitak Kaunsil Negeri DUN Jepak. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah Premier Sarawak dulu sesingkang nyapai pemansang ngau ngamat ke semaya yang ngagai rakyat. That also show the confidence of the people then on his policies, on the development program that we have implemented, and the direction that he is bringing Sarawak, especially with the implementation of the post-COVID 2030 development strategy. Ia berjaku munyinya lebuh dirandau pemberita pengudah ngari ke Datuk Patinggi Abang Zohari bak pengerami makai lemai seraku Veterina Asia ke-22 WAFA ngau Kongres Serakup Perubat Veterina Malaysia ke-33 MAFMA 2023 di Kuching kena malam hari 6. Ia madah baru GPS nyata udah ngamat ke semaya Perintah Sarawak bak pengawak ngemansang ke Jepak sebelum tu lalu bisik ke benung di Pejalai. I think Jepak has been very well developed area and therefore the people see that only GPS can deliver. Ngaliah ngagai berita bukai, Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj ngau Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Norashikin selamat datai di Kuching ngepun ke pejalai gawak pengelawak 4 hari berengkah hari 6. Bilun khas mai Sultan Sarafuddin Idris Shah Al-Haj enggau Tengku Permaisuri Norashikin ke bekejang ari Padang Bilun Bintulu urung pukul 3 lemai sangkai di Padang Bilun Antarabangsa Kuching chun pukul 4 lemai. Penatai seduai melaki bini diambat Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg serta bini Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang disempulang Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian serta bini Datin Amar N. Ong Siok Yen. Sama datai Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Kuasa Ngau Pemeruan Rampak Menua Sarawak Datuk Dr. Hazland Abang Hipni, Sapit Sekretari Perintah Besai Sarawak Bangges Mungga serta sekeda tuai dipebasa bukai. Sultan Sarafuddin Idris Shah Al-Haj enggau Tengku Permaisuri Norashikin setuju ngelimpangka awak urung 15 minit berandau enggau Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari sebedau mupuk ngagai endur diau bemalam di Hotel Sheraton Kuching. Seduai melaki bini diperambu meda pengawa mandang Sarawakiana Tradisi Kita Khazanah Kita di Pustaka Negeri Sarawak dientudika pejalai di Muzium Budaya Borneo enggau Kuching Waterfront kena hari Minggu. Berita kepenudi ungkup ngalih hari tu. Perintah Sarawak merambu ngangkat profesion veterina di negeri tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pangku pengawa veterina beguna endar ngagai Sarawak dikena nyapai juluk nyadi pengeksport jelu tupi enggau asil jelu tupi dudi hari. Therefore, we need more veterinary doctors and increase in manpower in the state to accelerate the growth of the industry. Iya bejaku munyi nya nengah teks jaku dibacha Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba pengerami makai lemai Serakup Veterina Asia ke-22 VAFA enggau Kongres Serakup Perubat Veterina Malaysia ke-33 MAVMA 2023 di Kuching kena hari 6. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah ke penyampau eksport asil jelu tupi Sarawak ba taun tu udah manggai 190 juta. Ladies and gentlemen, I am proud to update Sarawak currently export of livestock and livestock product is Ringgit Malaysia 190 million this year. Sarawak aim to be net exporter of food by 2030. Iya madah baru Sarawak nagit deka nyadi pengeksport beresi pemakai manggai taun 2030 enggau asil diulih penyampau 4 bilion ringgit. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke Buletin UKAS, kami ngelengkaka kita enggau pekara pasal pemutus PRK Dun Jepak kena malam hari 6. UKAS, #SaluranInformasiRakyat.